Alors l'histoire du jour, c'est l'histoire de Moabi. Moabi. L'histoire d'un arbre géant. Une histoire écrite par Michael El-Fati. Je suis le plus vieil arbre du monde. Au début, je n'étais pourtant qu'une petite graine déposée par le vent. Puis une tige si fragile. Je m'agrippais très fort pour ne pas m'envoler. Ma première branche, je m'en souviens encore. J'étais si fière. D'autres ont suivi par la suite, que j'ai lancées vers la lumière. Mon tronc s'est élargi et le vent bientôt ne me fit plus trembler. Mes racines ont plongé au cœur de la terre, ramenant les trésors de leurs explorations. Autour de moi, d'autres plantes, d'autres fleurs, d'autres arbres virent le jour. On les voit de tout temps. Nous fûmes tour à tour bosquets, bois, forêt. On ne s'entendait plus pousser. Bientôt se répandirent sur terre de petits animaux, puis des bêtes si grandes qu'en allongeant le cou, elles pouvaient murmurer dans mes feuilles leurs secrets. Je me souviens aussi du premier des oiseaux. Personne avant lui n'était monté si haut. Sur ma branche, il s'était reposé, fatigué de voler. J'invitais les singes à vivre avec moi, goûter mes fruits sucrés et propager mes graines. Le soir, ils rejoignaient mes cimes pour me conter le monde. Ils me parlèrent d'un être qui leur ressemblait. Il s'était redressé sur ses deux pattes arrière pour quitter la forêt. Curieux, pour mieux l'observer, je m'élevai un peu. Sans poil, il avait froid. Face au fauve, il avait peur, le pauvre. Alors, il devint l'ami du feu et l'ennemi de tous les autres. Il ne craignait plus rien, mais n'était plus des nôtres. Son nom se murmurait du désert aux montagnes et des plaines aux forêts. Homme. Comme les fourmis qui m'ont pris pour abri, je le vis se grouper en immenses colonies. Comme les oiseaux qui élèvent leurs petits, il se mit à construire des milliers de nids. L'homme avait besoin de bois pour se chauffer, de bois pour ses nids, de bois pour ses outils. Alors, il se tourna vers la forêt primaire, et pour la première fois depuis des millénaires, je tremblais. Moi,
le grand Moabi, qui me cache désormais courbé sous d'autres cimes, pour qu'on ne me voie pas. Moi qui sais bien que l'homme un jour viendra, non pour couper mon bois, mais pour faire la paix avec la forêt. Et c'est bien. Bonne journée.